Ya whaatalofa atu sa mo le ni tai au manuia tan tonu fo le naua ma le fu mai le ni tai au ile alofa ma le anga le le o tatu tua tan tonu fo ya wa fo ini lu i tau le ni yaso ya naua fa ingo fie me uma o le tatu fa mo mo ile tua ya le ni tai au ya se ya tatu ta pua ile tua ma le tusi e pelu lon ta upo se fulu fa upo se fulu iwa fa ngata ma le lus fulu tasi fa pelu na fa itawina o le nei le ausoe ua tatou sa o loto e ulu atu i le me sili ona pa ia ona o le toto o Iesu o i le ala fou e ola ai ua whapaiaina e ia mo i tatou i le ia pui pui o lona lava tino lea mona ua ia i tatou le whaitaulanga sili e pule i le fale o le atua pamanuia le tua le tatou whaitau iana fionga pa ia a se fe au mo i tatou le nitai au o le ala fou e ola ai o le ala fou e ola ai. O te mana o tau ia te oe le tai aole nei. Wa uma ona tā pena e le atua se au wala fou mo oe mau. Ai wha maila fionga le atua, e le ngata e fou le au wala na ta pena e le atua. Au le au wala fou i e ola ai le tangata. Wha maila na tusi a e peru le apostolo. Wha maila na tusi o le au wala lea. Lea o mawhai e ona sa au loto le tangata e ulu atu le mea sili ona pa ia. Nono winga, o lo au mai ai le loto o le atua ma le nganga o le atua, e fia mafuta pea i le tangata, e fia mafuta pea le tangata na ia whaia, ia whaatusa ia te ia. Le lawa ia to e tā pena se ala iui na ngā sala le tangata ua pa u le tangata wa le o le vi inga o le atua. Aina to e sa ili le atua ma to e tā pena le atua, e se au wala e to e fo i atua i le tangata, le lawa whai mai le tusi la apostolo, o mona tā pena i le atua. O se au wala fou, au le au wala e ola i le tangata. O le ale au wala lea. O lona alu pele o Yesu Keriso. Ina ua fio ma Yesu Keriso. Na ia tau ave i lona tino le anga sala na anga sala i le tangata. Na ia tau ave i le lona tino ti ngā o mā laia uma mamala uma na o ma i le tangata. Ina ua pa u le urua i tangata, ina ua anga sala le tangata na whaie le atua. Ia whaatusa ia te ia. O lona tino lea na maliu nunga le sātauru, na vea e na whao ngā e le atua, e tau i ei le angasala. Wa ina ua whaamasino le atua i le amatanga, na mawhai le atua o na whaamasino eva. Na mawhai le atua o na whaamasino le ti Apollo, o na sa iai le teimi lea, sa iai le ngata, sa iai eva. Na mawhai fo i le atua o na whaamasino a tamu, o na sa iai a tamu. Ai paula le mea le mawhai le atua o na whaamasino. O le angasala o na ile yesetino o le angasala. A o le fio mai o Yesu Keriso. Na ia tau ave ai lona tino angasala le larolangi. Na ia tau ave ai lona tino ma laia uma ma mala na o mai le tangata o na ua pa ule urua i tangata. Na ia to e ta pena ila ua la fau mo i tātou lana whanau. Te loo Samoa o le ua tātou maua le awala. Whamai o le awala fau o le awala e ola ai. O le awala mai a Yesu Keriso. Wha mai le wheta lainga Yesu. O au nei, o le ala, o pumoni, ma le ola. Tātou te whiu atu e sa ili se isi awala tātou te ulu atuan. O mon tā pena i le atua mo i tātou. Tātou te whiu atu e tā pena se isi metotia i mawhai e ero tātou woo i le mafutanga wāwala lata. Pe tau te ulu atua i le mea sili na pa ia le mea lo a whio i le atua. Pau a leo le awala o ta pena i le atua. O le awala e fou, ma le awala e ola i le tangata. Tātou talia Yesu Keriso, e vea mo tātou ali i mwhaola. A le whai ngō fia ia. Nā ona tātou whape atua i le atua o hau o le tangata angasala. O au tau tino o hau o le tangata angasala. A wata talalo roto, a fio mai Yesu Keriso, e a vea ma atua i loo o langa. E whai ma atua i te tonu i ate au. Ona vea leo tātou o tangata fou. Ona tātou maua leo le awala lea. Tātou te ulu atuai. I le mea sili ona pa ia le mea o fio a ile atua. Tātou te mafuta whatasi mai ia. Seo tātou te talo. Le atua lo mātou te mawhaftailo upu le leitai ao. E ui lava i nanga sala le tangata. E ui lava o le o le vi inga i lau o fio. Ona ua se ua pa u le tangata na e whaia i lou lava whatusa ta maa. Au nei tai au mātou whaalongo.
e le I malolo na e to pena se ala fua na e to pena se awala mai lo walo pelo Yesu Keriso le o tu la ye lo o tu no o matu tu la ye o luma le tua matu tau tino I lau fio I matu o tangata na sala matu tau tino I lau fio e le aise mea matu te mawhaia a wata tala ato matu loto I lau fio a fio mai o Yesu Keriso o le ala o le upumoni ma le ola a fio I te tono o matu loto te o matu maua le ola se o matu maua le ala faulea matu te ulu fale atu ai lau fio whamanuia so matu watunu o Samoa fe au mga luenga le nei aso pui pui ma leo leo ina lo latu uola nei ala leo le atua ma le latu o nanga matu te talo e iai o manuia tama ai sili sili la matu te talo fa fo ile vi inga I lau fio no Yesu matu te talo ai amene amene